pribadi kita kepada Tuhan atas berkat yang telah diterima. Kelima, lelang panitia. Shalom. Horas madihita saludna, taparadema rohadot pikirata, lao mamuji tuattai maredde mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga di paboton ibana tuho ale jolma. Manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siakko, ima na manguluhon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasahon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, saya lehon jala patubu ma dihami haporsiaon nasitong, tabai ma haporsiaon nami ganupari, asalam togu, lehon ma dihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma, lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, say oloi ma pangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimaita. Tangion hamuma pati ni debata, ima sian Galatia onom ayat 2. Masih urupan mahamu mamorsan akana duduki, ima dalan mangaradoti pati ni Kristus. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu patikmi. Amin.
Yesus auro Tuhan, Ian also kuso sonaki sian rundut tuturani sian arsa kuturholongi Yesus auro Tato potima dosatta nagodangi tuadopan ni debata tapa uduk be marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, roh tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala mangangguk dosa nami. Masai jot-jot warsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambayanan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doshon diri nami hubahen hami. Dibayani tamado rimasamu jalahu manmu hami tuhamatian saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami salutna. Sai hurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Songonoddo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Hasa anguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat sian 5 Musa 15 ayat onom sahatu ayat 10 sada tajahama marsikat soring. Ai pasu-pasuon ni Jahoba debatam doho songon naung pinar baganai hiat tuho jadi pasalionna torop akka bangso parbegu. Alai dang marsali anggoho jala gomgoman mu torop akka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Ikon ringgas ho
mamuhai tanganmu di ibana, jala buas ho pasali ibana, pasikopon di ibana, marguru tu godangna na hurang di ibana. Ikon buas leonommu ibana, unang pola marmuruk-muruk roham di nama ngalehoni ho tu ibana. Ai alani ido pasu-pason ni jahuba de batam ho di saluhut ulaumu, dohot di saluhut na jinama ni tangammu. Ido sahatna martua do akan natu manghihon hata ni debata jala na umpeopsa. Amin. Taha tidakon ma haporsiaut tai, songon na hina tidakon ni dongatta sa haporsiaon di sadok portibion, rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, na tino palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana ditubuhon si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hudul syamun de bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disi maibana paima mulak sogot tu tanoon, mangungumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala dong sada huria na badia. Huria hatopan ni alak Kristen akan na badia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tain na mandok, mulak mangulu sogot daging ni alak na mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian wik opat.
tabege ma titing. Horasma dihita saluhna amanginang. Tatangi humma titing di mingguta sadarion. Minggu paunopon dung Trinitatis 12 Juli 2026. Sada. Goarni mingguta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis namar lapatan. Hasi tulu sadaon ni debata. Topik ni mingguta ima marsiurupan. 2. Acara paborhaton dohot paujakkon padita resort HKBP Pasar Minggu. Hobar tu surat ketetapan ni pimpinan ni Huriatta taringot tu perpindahan ni padita resort. Patu paun ni Huriatta ma ima. A. Acara paborhaton dohot paujakkon di hari Minggu 10 Juli 2026 di permingguan pukul 10 WIB Sahatu Nasidung. B. Verifikasi keuangan dokumen dohot inventaris aset di Patupa di hari Jumat 17 Juli 2026 mulai pukul 10 sahatu pukul 10 WIB. C. Acara serah terima di Patupa di hari Jumat 17 Juli 2026 pukul 10 WIB sahatu Nasidung. Mardo mutusi Tapatupa do pasahaton tanda nilas ni rohata ima hamaleteota di pakubasion ni amang padita region Malcolm Sian STH marhite napapungu amplop si pasahatota di permingguan manugot arian dohok botari di hari Minggu 10 Juli 2026 tadalas ni roha sian ganup ruas wiksada sahat wik 10 Dewan Manang Seksi Kategorial Punguan kor dohok yayasan di pasahak ma ditiki acara ramah tamah di ruang serbaguna. Tolu, acara paujakkon padita HKBP Resort Sulawesi Utara. Di hari Minggu sadarion, Minggu 12 Juli 2026, di Patupado acara paujakkon ni amang padita Region Malcolm Siahan STH di HKBP Manado. Gabe padita Resort HKBP Resort Sulawesi Utara. Tatangnya koma asa denggan merdalan ulauni songoninang amata padita doho keluarga sehat di perjalanan mulak tu Jakartaon. 4. Pertanyaan wik di bagasan mingguan di Patupa Huriatta do pertanyaan wik ima sada hari Kamis 16 Juli 2026 wik 10 tolu ima di keluarga amang situa teng feri nababan inang Maria Ida Uli Boru Manurung pukul 10 sia 30 WIB inganan di RSG. 2. Sabtu 10 Juli 2026 WIB 12. Ima sada di keluarga inang Nyonya Pajaitan Linawati Boru Lubis. 2. Keluarga amang Lasmona Pajaitan inang Roslina Boru Sibarani. 3. Keluarga inang Nyonya Pajaitan Rotua Katarina Boru Simangutsong. Pertanyaan anon wikon sekaligus penghiburan manang pangapulion. Pukul 10 WIB inganan di Jalan Musyawarah nomor 26A RT Pitu RW 4 Kelurahan Jagakarsa Kecamatan Jagakarsa. Pinangido turuas WIB 12 dohot WIB 10 tolu asaro maddohoti pertanyaan ini. 5. Pertanyaan punguan parhalado dohot keluarga manang PPDK. Pertanyaan punguan parhalado dohok keluarga PPDK di Patupa di hari Rabu 15 Juli 2026 pukul 10.30 sahatu Nasidung inganan di RSG nagabe tuan rumah ima sada keluarga amang Lepiton Hutapea inang situa Romal Borusiite. 2. Keluarga amang situa Paido Siahan inang Sri Pista Boru Libong. 3. Keluarga amang Osman Butar-Butar inang situa Yanti Boru Silain. 4. Keluarga inang Nyonya Siagian situa Rosita Boru Manurung. Pinangido tusude parhalado doho keluarga asaro maddohoti pertanyaan ini. 6. Pendaftaran perguru maka tidakkon haporsiawan na reguler
tahun 2026-2027. Mamuka di minggu sadarion 12 Juli 2026 di patupa do pendaftaran parguru makatidakon haporsiaon na reguler saat hari Minggu tanggal sia Agustus 2026. Syarat pendaftaran kelas pelajar sidi reguler IMA sada. A. Pas foto tulu haliopat 2 lebar latar belakang merah. B. Fotokopi akte lahir. C. Fotokopi akte baptis. D. Surat pengantar dari situa wilayah. Berkas syarat pendaftaran boima di pasahatu kantor gereja. Di pasahatu admin kantor gereja setiap hari kerja. Di hari Senin, saat hari Jumat, pukul sia saat pukul 10 WIB doho di hari Sabtu pukul sia saat pukul 10 WIB. Pitu. Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Dung sidung titingon. Tabigema sosialisasi siap panitia. Marhite penayangan video. Walu. Panitia Transformasi AKBP Pasar Minggu tahun 2026. Dung sidung titingon. Tabigema sosialisasi sian panitia. Sia. PPD Expo 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marpardomuan tu program khusus tahun transformasi AKBP 2026 Distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupado PPD Expo 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta IMA di hari Jumat Sabtu 24-25 Juli 2026. Pukul sia saat rodi pukul 10 WIB. Inganan Gedung Sopo Marpikir HKBP, acara pameran UMKM, doho kuliner, lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai, pemilih got talenta, fashion show, narahubung, Inang Nyonya Silvia Pasaribu Boru Sirait, Inang Nyonya Reni Sinaga Boru Siagian, Inang Nyonya Rusna Sianipar Boru Hasibuan, Inang Nyonya Rosti Sidauruk Boru Sibarani, Pinangido tusude ruas, doho parhalado, asaro, madohoti kegiatan ini, jalan mendaftar songo peserta lomba. 10. Seminar doho workshop AKBP Distrik Walu DKI Jakarta. AKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahun seminar doho workshop. Parenting untuk keluarga muda dengan tema Ecclesia Dosmetica, keluarga sebagai basis transformasi iman dan pelayanan. Di Patupadi, hari Sabtu 11 Juli 2026, pukul 8.30 WIB saat Nasidung, tempat gereja HKBP Tebet, Jakarta Selatan. Pembicara, Amang Padita Profesor Bisar J. Pakpahan PSD. Narahubung, Amang Padita Sakarias Simajutak STH, Amang Situa Mikael Sibolon. Peserta, perwakilan keluarga muda Sian Ganup Resort AKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 10 sada. Sosialisasi sistem penganggaran manang budgeting CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sosialisasi sistem penganggaran CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohotan sude Padita Resort, pimpinan jemaat, Bendara Huria Parhalado Parartaon, doho sekretaris Huria, Sabungan dan Pagaran, di Patupadi hari Senin 10 Juli 2026 pukul 10 saat pukul 10 WIB. Inganan di HKBP Jatiwaringin. Narahubung Amang Padita Sakarias Simajutak. 12 Dewan-Dewan. Dewan Koinonia Seksi Paropuan. Bunga altar. Naparadehon bunga altar di Minggu ta sadarion. Ima 12 Juli 2026. Imasian keluarga Amang Simon Yonatan Butar-Butar Inang Yohana Kristina Boru Marpaung. Mauliate ma di pasahat huriata lam ditabai Tuhan ma pasupasuna tujulan nyari. 10 tolu Yayasan Terang Kasih. Penerimaan siswa baru PAUD TK Terang Kasih tahun ajaran 2026-2027. PAUD Terang Kasih, PAUD TK Terang Kasih membuka pendaftaran siswa baru tahun ajaran 2026. Pendaftaran boima langsung tu kantor kepala sekolah TK Terang Kasih. 14 dana nasorang.
Di basa-basa Tuhan tado sada dana boru di keluarga amang jiwana Kristian Simajutak SEMM inang rima sodang boru naibaho SPSI MSI na di hari Minggu 5 Juli 2026 sian wik 15 hipasdo danaki suak songoni nang natorasna 15 ruas na modding. Di hari Jumat 10 Juli 2026 nunga jumolo modding amata Dotrandus patas sihotang umur 26 tahun. Na hinabaluhon ni inata roida boris majutak wik walu. Tatangnya kuma asa tibu tarapul keluarga namar si tahun ini. Di patupa huriata do parmingguo di rumah duka nani uluhon ni inang padita rapina inabuana habiahan STH. Sapulonom. Ruas ni huriata namar ulang tahun. Saluhu ruas nang parhalado AKBP Pasar Minggu, Pasahaton, selamat ulang tahun matuhamuna saluhu ruas namar ulang tahun, hatu tubuh dohot namar ulang tahun Parsaripeon. Mamukka siat tanggal 12 Juli, sahatu 11 Juli 2026. Goar-goar namar ulang tahun, Boy Mataida di buku Warta Jemaat. Hatani di bata, nagabe ojahan nilas nirohata, nirohatai di enek dosian, sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba, jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan, sian nasa rohamuna, ai ida hamuma godang nai goda naong binahenna tuhamu. 17 ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan doho akka namar sahid menahun. Dohonon nami ma saya di pasu-pasu tu hatai masudi pangubation na jinalo imuna tibu malum persahitonin tatang yakom manasida asa tibu malum sian persahiton daftar goar-goar di bagasan persahiton Boy Mataida jalata jaha di buku Warta Jemaat. Titing naso jinahahon doho parhepengon ni huriata Boy Matajaha di buku Warta Jemaat naong di parade huriata songonima titing dihita di bagasan samingguon. Diudutima tabegima sosialisasi sian panitia pesta gotilon marhite penangayangan video dungian no diultima muse sosialisasi sian panitia tahun transformasi. Horasma. Shalom, salam sejahtera bagi kita semua di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang kami hormati amat inang jemaat HKBP Pasar Minggu serta anak-anak kami Naposubur dan remaja, baik yang hadir di gereja maupun yang mengikuti ibadah melalui live streaming. Pada hari ini kami menyampaikan sosialisasi Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Pesta Gotilon adalah kesempatan bagi kita untuk membawa ucapan syukur terbaik kepada Tuhan, bukan sekedar dalam bentuk materi saja, tetapi juga melalui hati yang rela, sukacita, dan rasa memiliki terhadap pelayanan gereja. Sesuai hasil rapat Huria dan juga SK pimpinan jemaat tentang panitia Pesta Gotilon 2026, kegiatan ini dilaksanakan sebagai upaya pencarian dana untuk mendukung program-program pelayanan gereja. Karena itu, kami mengajak seluruh jemaat berpartisipasi melalui beberapa cara berikut ini. Pertama, amplop ucapan syukur dapat kita isi dan dimasukkan ke kotak gotilon yang telah disiapkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah pagi, siang, dan sore. Kedua, silua wilayah dari wilayah 1 sampai wilayah 17, baik berupa uang tunai, makanan, maupun buah. Ketiga, silua kategorial dan punguan kor berupa uang tunai. Keempat, janji iman sebagai janji pribadi kita kepada Tuhan atas berkat yang telah diterima. Kelima, lelang panitia berupa logam mulia, barang, makanan, buah, lagu, dan tortor. Informasi harga lelang dapat ditanyakan langsung kepada Sintua Wilayah. Selain itu, panitia juga menyediakan kupon berhadiah seharga Rp25.000 per lembar
dengan berbagai hadiah antara lain motor, kulkas, TV, AC, laptop, mesin cuci, kipas angin, dan hadiah lainnya. Jemaat juga dapat memberikan persembahan ke depan pada hari H Pesta Gotilo. Setiap minggu panitia mengadakan bajar makanan di depan gereja dan pesanan dapat dilakukan sebelumnya. Panitia juga menyediakan nasi kotak seharga 40.000 per kotak. Lelang makanan dan buah akan terus disiapkan sampai hari H. Untuk memudahkan partisipasi jemaat, dana silua, janji iman, dan lelang dapat ditransfer ke rekening panitia. Puncak acara Pesta Gotilon akan diselenggarakan pada hari Minggu tanggal 20 September 2026. Pada hari tersebut, pelayanan ibadah minggu dilaksanakan hanya satu kali dan dilanjutkan dengan acara pesta makan bersama, lelang barang, lelang lagu, tortor, dan rangkaian kebersamaan lainnya. Amanginang dan seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan, dana yang terkumpul akan dipergunakan untuk meningkatkan pelayanan melalui Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, mendukung operasional rutin gereja, serta kebutuhan pelayanan di tingkat distrik, pusat, dan oikumene. Untuk mendukung seluruh kebutuhan pelayanan HKBP Pasar Minggu tahun 2026 serta tahun transformasi, maka target pengumpulan dana Pesta Gotilon kita tahun ini sebesar 2,5 miliar bruto. Bagi jemaat yang membeli kupon undian, potongan kecil kupon dapat dimasukkan ke kotak yang telah disediakan panitia di depan gereja. Nomor undian yang keluar dan sah dapat mengambil hadiah melalui panitia dalam waktu 7 hari setelah Pesta Gotilon. Kiranya melalui Pesta Gotilon 2026 ini, kita semua semakin diteguhkan sebagai jemaat yang bertumbuh dalam iman, bersatu dalam pelayanan, dan bersukacita dalam memberi. Biarlah setiap persembahan, tenaga, doa, dan partisipasi kita menjadi wujud syukur kita kepada Tuhan dan dipakai untuk kemuliaan namanya. Sebagai penutup, marilah kita mengingat firman Tuhan. Hendaklah masing-masing memberi menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 2 Korintus 9 ayat 7. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Horas buat kita semua. Salam dihamu saluhutna na hormati hami amanginang jemaat Tuhan dihamu amang padita nami amanginang parhalado nang amanginang saluhutna na roh di parminggon arianon nang songoni na di bagas na sida masing-masing nang yanakon nami na po sebulum dison hami jongjong sian panitia tahun transformasi. Pasahato tuhamu saluhut na amanginang, songon naong adong di warta na tetiop, ima kegiatan tahun transformasi di Bugasa tahunon di Huriata, mardomu tu perayaan 17-an, ima nanaing patupota di tanggal 8, mardomu tu anak sekolah minggu, perlombaan, lomba gerak dan lagu, na diuluhon di gerejaon di Rumang Serbaguna di hari Sabtu tanggal 20 pukul 10. Na paduahon kuis Alkitab mardomu tu bilaya sada 117 tu saluhutna ruas na adong di bilaya sada 17 di asa dikirim ma utusanna di tanggal 15 ima lomba kuis Alkitab. Di lomba kuis Alkitabon ima unsur keluarga
nomor 2 tahun keluarga di Bugasan tahunon, adong madisinian ama ina nang yanakon. Molo boy dohot opung, molo adong opung ya ama manang na inang dohot anakon. Jadi asarap mahita mendukung kegiatan nona manginang siar ruas wilayah sada 117 songon surat nomor 2 ngau pasahat kami tu situa wilayah. Napatuluhon ima lomba pagelaran manang na vokal group naneng patupota dung sai perayaan 17 Agustus di tanggal 17 Agustus ima di jam 10:30 dung saya upacara hita jam 7 langsung mahita tu RSG di sima tapatupa berlomba vokal grup diharap pop kami yan sudah mahita mendaftar punguan kor na 10 kor na adong di Huriata asa takirim matimta nomor 2 son terdiri dari 5 1 7 halak manian na boy anggotana nga termasuk na pemain keyboard manang na gitar. Songon judul lagu ngadong dibayar di son lagu wajib betapa kita tidak bersyukur. Kidung jemaat nomor 327 ayat sada. Lagu pilihan adong do dibayar Mariam Tomom gebiar-gebiar dohot pantang mundur. Tapi 5 diantara laguon jala terkirim ma timta amanginang lau memeriahkan 17 Agustus di Huriata tahunon. Harap rohanami disaluhut na ruas. Sian wilayah sada 1 wilayah 17. Sude punguan kor nang songonian akon nami na posobulung nang sekolah minggu. Sude mahita dohop mendukung acara ni Huriata. Jala sude mahita ro tarlumobi di tanggal 17 tapasahat puji-pujian tutuhata. Tahamula tehon kemerdekaan naung adong dilihat tuhita. Jala ima dalata ro memuji Tuhata di tanggal 10 pitui asa takirim bema timta sia saluhutna punguan kurna 10 elu. Mulai ate madihita saluhutna harap rohanami amanginang duku kamuma acara nuraton 5 tahun transformasi. Horasma. Tabegema ede puji-pujian sian kor Gloria dungi Mar Huria.
Taparadema pilihan 1A, 1B, Maret de Mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramuti akka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhukna akka manginang. Iya, hatani debata nagabe ujahan ni jamita di minggutta sadarion, minggu paunopod dung Trinitatis, tersurat do di buku Tolu Yohanes bidusada ayat 5 saha rodi ayat 8. Yohanes Tolu Yohanes sada ayat 5 saha rodi ayat 8.
Tapi gimana hatani tu hatta ujaha madi ita. Nadinggedo pabain mi anggia. Na tu akadongan nang tu aka tamu. Di hati dakon nasida do holong ni roham. Di jolo ni huriai. Denggamma pabor hatom munasida marguru tunatama di debata. Ai alani goarido nasida borhat. Dang adong di jalo nasida agiaha sian aka parbegu. Di baheni tamama hita majakon aka nasongoni asa gabedongan pangula hita pajongjong hasitongani. Ido saha ni turpukta di mingguta sadarion jala topik di hita masyurupan manang saling menolong. Di hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus mace jopo do hatani dewata di hita di bagasa tikion saya do holan opat ayat jala na opat ayati sian 15 ayat di buku tolu Yohanes. So neng dohonon nami di siak kamanginang dengan mata jahan no dijabu mace takas doi mace uli murah atusan jala boido on gabe sada prototipe gabe tiruan manang gabe teladan di bagasan ngoluni aka na merpanidangi na marsi tutu jala marhatopoton Kristus Yesus na gabe sipalua jala sipangolu ibana imana perjodo siap bukon na paduahon talpedo tu bagasan pangujunan tu hadadabu doho tu pangalahon na lipe nang merhite-hite buko pe arong lu taringoti mulut aja di ayat siai arong do sahala tong namangguari na poso ni debata namangguari nok pinasupasu ni debata alai dang rade rohana mabahen ngoluna gabe hite-hite ni debata lahu pasaut tolo moni roha ni debata di tonga-tonga ni torok akajolma. Jina dua gobar pangalahoon naeng ikon persiranggut tonota. Di sada sisi na kaningan si Gaius ido na pinuji ni si Johannes. Apostel Johannes. Songo dia pabahenna imana rade gabe hite-hite ni debata instrumen Allah untuk menghadirkan kebaikan Tuhan. Hite-hite ni debata lahu paleddu si majalona mengurupi akan aposo ni debata mengurupi akan atongon rotu tonga-tonga ni bagasna mengurupi jala paneakon aka sitaonon doho ragam ni aka naborat di tonga-tonga ni ngolu ni aka nahumaliangna dak persoalan di ibana naung nirupan na au manang nadang dak persoalan di si Gaius apakah dia pernah membantu saya atau tidak manang si huto Kristus lu manang dang manang si ulahon neding kadon nasalayon naman nadang. Dia tidak butuh pertimbangan-pertimbangan untuk melakukan hal-hal yang baik untuk kemuliaan Tuhan. Jala itu sasitong na hata parpudi na pinasaha ni si Johanneson. Marhite-hite jamitat tadi bagasa tikeo. Pajongjong hasitongani di baheni tamama hita majakon akana songoni asa gabe dongan pangula hita. Pajongjong hasitongani mendirikan Pajong Joko sada ujahan nasi tong di bagasan ngulu ni jolma membuat sebuah satu prototipe rule mode di tonga-tonga ni ngulu ni akka si soba debata ngulu ni akka nama kajong jokon hasitolu sadau ni debata ngulu ni akka jolma nama kajong jokon hadenggano dohot haburjon ni debata songon nah tahadidakko di bagasan perminggota sadario naing sude hita dada holan mangultopon, dada holan patol hason, dada holan mangedehon, dada holan makatidakon, dada holan namartangiang, ale betul-betul songo dia do parange, songo dia do pangalahota, songo dia do pabahenata. Hobar tuaka panidangyotai natahati dakon debatasi tulusada si topa nasa na adong na marmudu-muduho kita
Na mangalehon torok akka pasu-pasu dihita. Ido lapatan ni ponggol parjulu. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pergugu nasu hatudusan. Natu palangi doho tak ditoppa do pamatakku. Ditoppa do dagiku marpar nianggohan. Marpar binegian. Marpar binereng. Ditoppa do nasa narikok di tonga-tonga ni nguluku. Ima na tutu si tutu. Au porsia di Yesus Kristus si palua jala si hokko pau. Ibana do si palua au. Dia adalah juru selamatku. Dia adalah penyelamatku. Ibana do paku sadeaku. Ibana do pagalua-luaku. Tu ibana do ikut tonggor si malolokku. Jala holan sasada sa imana do haluau diau. Nasa na adong na nilehon ni debata diau. Dang tuki palua honau. Da holan imana sa diri do. Ido. Au porsia ditod di parbadia. Jala adong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen na badia doho satu rusna. Ibana do na papunguhon, na pahiputson, na pasikopon, na marmudu-muduhon, na mangalehon hatauod dihita ubahen na gabiboy tonggor si malolokta. Na mangalehon hatauod dihita ubahen na gabiboy. Mga tusi hita disude akasi lehon-lehon ni debata. Jala ido na hinatidakon na pinatuduhon ni si Gayus. Jala ido na hinatidakon ni sude akaruas ni huria. Na makilalahon uluran tangan Gayus dan Gayus tabunan Gayus itu mulutung holan sabita sian sada edde nakaningan sian akaparede ima jolo borha-borhata kasih Yesus menembus batas. Odo na ikon hangul honota kamang dot taminang. Buasa asa unang gabi pertutuha kita di bagasan nguluta si ganupar. Asa unang gabi pembuat jarak pemisah, jurang pemisah. Sude akasi lehon-lehon ni debata nasahat tuhita. Akadia si lehon-lehon ni debata nasahat tuhita. Parbinotoan ya, hamoraon ya, haguguon ya, hahipason ya. Una kagijakko ni ido na nidok ni debata. Marhite-hite si Jeremia. Unang maditengahon na gugu, haguguon na. Unang maditengahon na bisu, habisuhon na. Unang maditengahon na mora, hamoraon na. Alay molo neng madok maulihati imana. Molo neng di ide imana sudia kasih lehon-lehon ni debata. Ditatak ma debata. Asa unang gabi gijang roha. Asa unang gabi tuki. Asa unang gabi dirgak si majujungon. Gajang rukungna. Ilo tahe. Asa unang gabi marbaus-baus ni igung imana. Asa unang saya disakapi aka ulaon naso si ulaon. Naso hinalomohon ni roha ni debata. Di hamurongan amanami doho inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Astuan ni turpukon, odolas ni rohaku na belga, molo hubege, jala hubereng, akka yang nakoku mangulahon, akka ulahon hasitongani. Aya opat tajaha jolo. Budu tajaha aya opat, budu dibuka di son aya opati. Sada Yohanes 3 aya 4 hujaho madita odolas ni rohaku na ubulon molo hubege di parangehon aka anak kokku hasitongani hasitonga dia na niulahon ni aka anakon ni si Yohanes anakon na di bagasan holong ni rohana perbuah ni pakobasionna hasahatan ni surat apostolik termasuk si Gayus, termasuk mai akananaing muba, termasuk masaha rodihita di bagasan tikyon. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus. Perminggu tau tasastong na nungatung takas menugu-nugu hita. Apalagi aduk tulu parede macedinggan bagag tabu. Perminggu tahun nungatung pataruhok kita. Songo dia do sasi tongna hanguluhonota hatani debata songo dia do sasi tongna patuduhonota doho pabotohonota panidangyotai. Kehadiran kita di sini adalah kesaksian kita sendiri. Ini mau dibuktikan, ini mau dinyatakan. Tidak boleh kita kembali tanpa membawa bekal. Tidak boleh kita kembali tanpa membawa buah-buah, berkas-berkas. Itu. Iko buanota do tibalan si tonga-tonga ni bagas joroon si paria hatta si hanguluhonota
di bagas taganup, di tonga-tonga ni ulau taganup mersada-sada, di sudegul mini ngolutta. Alani nunga di pabro hatita, marhite-hite intro itu sadario. Aharuna kani intro itu sudah. Mika ono maya uelu. Ali jolma, nunga di pabotoho debata tuho, manangaha, manang dia, na pinangidu ni debata syakko, da mangulahon uhum dohot hati koran. Di bagasan rohana serep, badadopon debatam. Hai manusia, telah diberitahukan Tuhan kepadamu apa yang diminta Tuhan daripadamu. Berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Tuhan Allah. Nah, tolu statement ini, itu yang sedang ditunjukkan oleh Gaius. Yang 3 statement itu yang harus kita tunjukkan di dalam hidup kita. Berlaku adil. Adil yang bagaimana? Kita telah menerima berkat Tuhan. Mari kita cek kembali. Senseninna. Arun aku wae Tuhan. Ngasai, ngacukupi. Mulu say tanok dope, nung ngabe hubahin, ngasai be, alai say mangulu dope hita, dak situju audisi, dak situju hata ni dewata, dang jujur hita disi. Keadilan yang diminta oleh Tuhan melalui Nabi Mika di sini adalah sepanjang hayat hidup kita. Saliling dilihod dewata ho sahang nguluad di hita. Saliling dilihod dewata hahi pason. Saliling diluas dewata hita marnap punahon odohot an. Menjalankan tugas tupoksi kita masing-masing. Tugas fungsi kita masing-masing. Saliling ni kita harus berlaku adil di hadapan Tuhan Allah. Soal berkat-berkat Tuhan yang diberikan Tuhan kepada kita. Mulu seta homol-homoli dak pasu-pasu guarni. Ikkon nata sagido, ikkon nata paliddu do si majalotta, ikkon nata urupi do akana pugus akana gale, dohot akana hurang di tonga-tongata na di humaliaktei. Nunga di pabor hati tasyen epistel na kaningan, sudedu hita majahai. Buasa ikkon dohono ni debata tu hita masih urupan. Dang mungkin dohono ni debata tu hita masih urupan mahamu, alai dang dibawali debata hita. Dang mungkin dohono ni debata masih tukola kamu alai dang dibohali debata hita. Ala naung dibohali debata adu hita. Ala naung dipasu-pasu debata adu hita. Ala naung dilehod debata adu tu hita halobian. Maradopon akadongan na dihumaliakta. Ubah na gabi di pareta hita. Laho masih urupan. Ubah na gabi di pareta hita. Laho masih tukolan. Ido patita sadario. Do pati ni debata di hita. Galatia ono mayat 2. Masih urupan mahamu. Mamorsan akan duduhi imadalanna mangaraduti patik ne Kristusi surat tamu Galatia ono ayat 2. Itu mah sederhana. Ini hal praktisnya yang harus kita tunjukkan. Kita tidak lagi bercokol di bentuk-bentuk kalimat ataupun teologi. Nama apa kita di teologi? Hal praktis nama. Jala iru na pinatuunun si Gaius diso. Dang mungkin dohono di debata, bantulah dia, tetapi kita tidak diberkati. Dan selanjutnya, dang mungkin pasobo di debata akan nong majalo, akan nong paleduk ko si majalona. Yang sudah berkorban banyak, yang sudah memberikan apa yang dia miliki. Tidak akan membiarkan, Tuhan tidak akan membiarkan. Dak pasobon ni debata hita, atura paro. Ta cek. Haruna masa di si Elia. Haruna masa di si Elia. Isi rupa taruhon. Itak dohok guri-guri minyak di bagasa guri-guri. Boru-boru nama belu nasian sarpati. Haruna ni ulana. Haruna binainna. Mari kita lihat. Tuhan sudah menghadirkan orang-orang baik ketika orang-orang baik mengambil keputusan untuk melayani Tuhan. Ketika orang-orang baik mengambil keputusan untuk membantu pelayanan. Dak pasoboni debata.
Jala dakya di pasobbu di bata, dakya di luas di bata, ngasai be. Cukup benita. Termasuk dalam segala hal. Ngame tua hau nita, ngapang siu nau nita, dau. Sampai pada akhir, saharudi hasusu dan ibu halta. Dakya didok dewata, macoho mau ninna. Ale mangulu dupi hita, dau. Sa lili ada kosai ulau ni dakbui macoho. Amin. Buido buru tarjaloro hati. Dangar muna mengelusi. Ikut jalot tadui. Bahasa ikut dohonok kusongoni. Ya, ini firman Tuhan adalah terusan dari apa yang disampaikan oleh Yesus. Epistel nakanyangani ay torus doa dong napugus itu ngatonga muna. Sepanjang ada orang miskin di tengah-tengahmu, engkau tidak akan pernah berhenti dan tidak boleh berhenti untuk mengulurkan tangan untuk membantu mereka. Jangan dieksploitasi orang-orang miskin, dibantu, diurupi. Dang gabe marpogo cita molo taleo mangan napugus. Idu tahe manang arong do di son waeng nagabe marpugus ala diurupi napugus. Darok nanti. Idu ayat 10 saya ada epistel tei, tapi ring jolong akka manginang. Adak taga bumasadi adong halak napugus di tonga-tonga ni tanui. Alani ido ubahen hutonahu tuho songonon. Ikor ringkaso mamuhai tanganmu. Mangaleho dongammu na tergugut jalan napugus di bagasan tanomi. Ikor ringkaso mamuhai tanganmu. Membuka tangan majakon akan napugus, akan nasarion, akan narkosi urupan. Ido partamuyon ni naporsia di debata. Ido partamuyon ni naporsia di debata. Dangarong nama si Paula partamuyon ni naporsia di debata. Apalagi mulu hita di halak batak. Ido tahe. Aro tahe falsafah ni partamuyota. Tahanguluhud dupi. Paramak nasubalunon. Parsakalan nasora mahiyang. Partataring nasora mito. Kita boto dupi tahe. Paramak nasubalunon. Terbuka untuk umum. Terbuka untuk orang-orang. Amak nai tikari. Daknya digulung. Ima istilahnya. Anggo sonari radarum pengamang. Kursi, sofa, rumah, pintu terbuka terus. Parsakala nasora mahiyang. Telenan yang tidak pernah kering. Ala terus mengirisi bawang di si. Doho mengirisi juhu, doho lenakan mangalopa. Partataring nasora mito. Mejik jerdo tahe manang silopay dahani doho lenakan. Itu adalah falsafah kita. Ido partamuyote perbasuhan nasora mahiyang. Yang anani suci tangan. Do lenak kana asik. Amang do taminang. Ido todini parsaurata doho debata ikut terida di bagasan ngulu siganupari. Itu adalah core, inti daripada panggilan kita. Unak tahomol-homol, itak ni saya dia lilik kurang ngulu tau. Itak ni saya dia lilik. Dak saya diliring nari be. Dang neng dohonokku tiga-tiga ho masudi. Dang neng dohonokku pasuda masudi. Dang neng dohonokku unang be mernida manang marado warna. Mempersiapkan di masa yang akan datang. Saya tidak menyatakan itu. Alai nabui ulah honomu di bagasa tikyon ulah humma. Nabui patuh paumu di bagasa tikyon patuh pama. Bereng ma debata nasumarihon ngulum. Pidong namartonga-tonga langit. Dang manuan, dang manapu alay disarihon debatado.
Niadang pidok kita. Jolma do hita. Molo songoni di pasari-sari debata aporihi. Molo songoni di pasari-sari debata bunga bakung yang tumbuh di ladang itu. Molo songoni di pasari-sari debata si David doho si Salomo di perbaju-baju imana doho songoni ulina. Lamma hita kamang do taminang. Lamma hita nong mamuji debata ganu pari ganu minggu. Majaha hatani debata di bagasan ganu pari. Manangihok kata di debata, marpasiajari hata di debata, dongi mangadehon edde puji-pujian di debata. Pasobuni debata ma, pageleun di debata ma, pasobuni debata ma tangan nadang paliduhon nalaho mamasu-masu hita. Paliasi. Alay nagawi persoalan no mapit no aing. So tunggabe madabu hita tugi cangi roha. So tunggabi madabu hita turoha nama si pasobuan. So tunggabi madabu hita tu pangalaho alani au, alani au, alani au. Anggo suadongau dang majadiu daun. Alay dok mamauliate hobbar tu Kolose 3 ayat 10 pitui. Manang dia nabi nahemmu. Bersyukurlah sebab Tuhan mengizinkan kita melakukan ini dan itu. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nung ngasahat kita tobas tikyo. Anggo si dabu-dabu ni dakyai macohot. Termasuk sudah na tinitikon anak kaningan. Apakah itu tahun transformasi, apakah itu kegiatan pesta kotilon, apakah itu akan pogos dari duruan, sudah hita. Mari kita. Nasa tolak ni pabahinata. Nasa buhi ulah honotta. Nasabuhi nabuhi patupauta. Tapaliduk si majalota. Tahu kaprohata. Berkat itu akan disebut sebagai berkat ketika kita bisa dan sanggup berbagi. Dan orang yang berbagi berkat dengan orang lain adalah orang yang selalu bersaksi bahwa Tuhan adalah sumber berkat bagi dia. Alani ibana do bonani nguluta. Ibana do sumber utama berkat dan karunia yang diberikan Tuhan kepada kita. Tapaliduk masih mancalota. Tahu kak rohata. Mangurupi. Mamiliho piliata. Bahen hasangapon di debata. Songon hata parpudi nakaning na didok dison. Ditolu Yohanes sada ayat 22. Di baheni tamama hita masih cakonan akana songoni asa gabe dongan pangula hita. Dongan pangula pajong jokon hasit tongani. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata Jahubah amanami na marhabang sa di banu gijang. Puji-pujian hamulateon hasangapod dohot hamuliaw madipasaha rohanami tuho. Nungasun di pasu-pasuho kami di bagasan parsauran nami di hari na pinarbadiam mo. Nungasaur hatami di tonga-tonga nami. Nasay padimun-dimun jaladang macari hatami li Tuhan manuliki rohan ami. Asalam takas nal-nal. Pakkanguluhonon nami di hatami. Marhiti. Ragam ni akka. Pabahenan nabui hupatu pahami. Hati dakonon nami do li Tuhan. Pasu-pasumdo. Na mangudut partikiano di hami. Pasu-pasumdo. Na mga luas parsauran namyon. Jala hami gabi bagian ni parsauranod di hami di bagasa tikyo. Pasu-pasumdo. Na sa itotong mangukap harbangan ni pasu-pasum mga lehon. Ragam niya kasi lehon-lehon di hami. Tuksude na yali Tuhan. Naeng pakyon nami may. Naeng parhasyangon nami may. Laho pasanga poko. Marhiti akan natukboy patupaw nami. Mangurupya kena budu, mangurupya kena pugus, mangurupya kena gale, mangurupya kasi dabu-dabu terlumob di tonga-tonga ni huriam. Asiru hamale Tuhan. Molo disuruho kami laho mangurupi akan gale, masiurupan jala masitukulan. Naung di pasu-pasu hodo hamile Tuhan. Jala naung di baga-baga hokodo di hami ragam niya kapasu-pasu. Paulakos sude akan nahupiliho kami bahin sangap di ho.
Lahu manubut las ni roha di bagasan ngulu nami. Ope Tuhan. Dang di pagiliho roham. Lahu mangapehon tangammu nalabok jalan nasun badiai. Mangalehon pasu-pasumi di hami sahak rodio pastikyo. Alani i. Radi mahami. Ngabiakan aposom. Masih urupan. Masih tukulan. Maka jongjokon. Hasadaon di tonga-tonga ni huriam. Alani paborhak mahami li Tuhan. Di bagasan roha las ni roha. Di bagasan roha nama dok mauliate. Tu bagasan ngulu nami si ganupari. Jala pakke ma. Hami songon ula-ula nama tolpang. Pasi pulhon, pasi kopon ulaon pajowommu di hami ganuk bersada-sada. Akka naposom perhaladom, akka perhalado naso partohonan, nang sude akka ruas ni uriam, naro di bagas tikyon songoninang nama dohoti permingguon di bagas naganu. Sude mahami li Tuhan, ripas jala hobas, laho mangulahon sadok ulaon pajowommu. Hobar tulomo ni roham laho pajong cokon hasitongan nauk pinuk kami ope lehom madihami haring gason dohot habisuhon nang hatawon lehom manang dihami hahi pason dohot gugu laho mangulahon akka ulaon nami ulau siganu pari asa adong pakyon nami laho patuluson ulaon parsuruom mi pasu-pasu manang akka dongan nami natongod di bagasan parsahiton. Nah di rumah sakit, na madalani rawat jalan, songoninang akan namar sahik liling di bagas naganu marsada-sada. Terlumubi akadongan nami natongon dope dirawat di rumah sakit Tuhan asi maruham. Hubo kami nasida tuho. Ama nami merari nenggulan. Ama nami naposom situa VVT silalahi. Ina nami situa serpita buru purba. Dohot akan nasubui hugo hari hami sada-sada ali Tuhan. Tu bagasat tangammu mahu pasahat tami daging nang todina sida asa homa li Tuhan na mangalehon hahi pasu gogo dohot habisuho dina sida songoni do nang li Tuhan di bagasat tikyon di damar habuk ni roha keluarga ni naposom naborha si tonga-tonga nami amang pantas si hotang na hinabaluhon ni inanami buru si majutak Tuhan asi maroham apuli ina nami doho sude akan natinadikon ni ama nami jala totong padirga si majujung nasida apusi ilu-iluna jala hobason lehon hahi pason gogo dohot hatawo di ina nami dohot di sude keluarga natinadikon na nang ulaun pakkubayso setongan ni huriam di bagas sadariom tukoma dapat tulus sude li Tuhan asa maratur jala marture suada hurang agia aha laho mangapuli rohani sude keluarga atok sahak di homa hami sude na ali Tuhan nang ulau di tongan di huriam marhite-hite panitia transformasi songoni nang marhite-hite panitia pesta kotilon tutangamu mahu pagonggopo kami sude akka panitia nang sude akka ruas ni huria asa sude hami ali Tuhan masih julu-juluanan laho mangulahon mamelehon mangurupi panitia di sude akka narikot si urupan atok sahak liho mahami mangasahon anakmu Yesus Kristus si palua jala si hoko pami martangya kami tuho amin tapasahak makamang do taminang piliata bahin sangat dituhata maredde mahita sian bukwede 650 alu Alabain palidomu
Martangyang mahita, tapasaha ma piliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang, horo haroroani saluhu sileho-leho na dingkat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham, di banua tongao songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
ma pasu-pasu na siya debata, mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim. Amen. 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 Iya, selama hari Minggu Tuhan tama nama masu-masu hita. Horas